Jaan Keerdo ja et ma olen haabemeister, seda on võib-olla palju öelda, aga nii mind kutsutakse. Haabi ehitusega ma olen tegelenud juba eelmise sajandi lõpust, aastast 97. Kuidas ja kus ma neid ehitan? Ajad on muutunud, et enam ei ole nii, et lähed metsa, langetad puu ja ehitad ta seal samas kännu kõrval valmis, et see mõte ja mudel on nüüd natukene muutunud, et kui varem oli see, et meister ikka natuke varjas oma neid igasugu trikke, kuidas ehitada ja mismoodi seda teha, siis nüüd me oleme tulnud nagu rahva hulka. Ja loomulikult selle palgi ikkagi traktoriga metsast ära tooma. Ja selline ehitustegevus on nagu müügitegevus, see käib laatadel, festivalidel, igasugustel suvepäevadel, kultuuripäevadel. Ja see on ka koht, kus siis saad ka nendele külalistele selle kirve kätte anda. Et saad ise oma käega proovida, mida vanasti 100 aastat tagasi ei saanud. Idee või kus see kärves pähe tuli 5.–6. klass. Ja siis mulle sattus pihku üks raamatusari Maailm mõnda. Nahksuka jutud, James Fenimore Cooper, kirvekütt, pioneerid, rajaleidja. Ja sealt tuli selline hull mõte, et aga miks ma ei võiks hakata pärismaalaseks ja teistmoodi elama hakata. Ma ei tahtnud minna kuskile tehasesse treialiks, tuletõrjujaks või miilitsaks või kosmonaudiks. Kaugel sellest. Ja kui ma hakkasin lõpetama Tallinna Ülikooli tööõpetusõpetaja erialal, siis ma kuulsin, et Eestis elavad veel lootsikumeistrid ja Soomaal. Ja see oli aasta 97, kus ma siis tutvusin esimest korda peasüüdlasega Aivar Ruukeliga, kes mind kutsus siis laagrisse. 98 siis ma olingi Soomaal kohal ja hakkasin siis tutvuma nende lootsiku ehituse saladustega. Läks veel mõni aasta mööda ja see võis olla 2002-2003, kui need minu enda ehitatud lootsikud sõitsid juba Emajõel, minu kodujõel. Ja sealt on see asi edasi kerinud.
ja mingi hetk tekkis see olukord, kus siis sellest unistustest, harrastustest sai nüüd siis sissetulek. Loomulikult, et ehitada lootsikut, on sul vaja ikkagi väga häid käelisi oskuseid. Sul peavad ikka mõlemad käed olema otsas õiget pidi, motoorika korras olema. Ja eks ma väiksest peale olen vilepilli teinud ja puumõõka ja nii edasi, aga ja eks ma olen ise ka siis muidugi arenenud iseseisvalt edasi, sest kuna vanad meistrid on nüüd, teagi täpselt, kus nad on ja kus nad oma neid haabeid ehitavad. Et nad on nagu teistel jahimaadel. Ja siis pidin hakkama ka oma peaga mõtlema. Ja juba tekkis selline olukord, kus inimesed hakkasid minu käest küsima. Ja mõtlesin, et mis ma siis nagu kogu aeg nagu papagoi seda ühte sama teksti suust välja ajan, et paneks paberile oma asjad. Ja siis tekkis selline juhus, et läksin Tartu Ülikooli magistratuuri õppima kultuuriväärtuseid. Ja siis oma selle lõputööks saigi võetud teema siis selle lootsiku ehituse näol. Ja mu võttis see aega üks 7 aastat, kui ma sain selle oma töö valmis. Ja töö pealkiri on siis haabi ehituse teoreetilised otseselt kusagilt toetust ma saanud ei ole, et kõik rahad, mis ma olen nagu teeninud, need on nende 2 väikse valge käega teenitud. Mingi etapi teen ära, kas ta on matka näol, mingi õppepäeva näol või on siis see, et ma ehitan haabe valmis või müün selle haabe maha, et mina nagu palka saan selle eest. Et minu õpetajad, meistrid olid Jüri Lükk ja Jaan Rahumaa. Ja nemad olid Soomaa mehed ja nemad olid siis omakorda saanud õpetust seal Aleksander Oolepilt ja teistelt meistritelt. Mul endal õpipoissi ei ole või pole olnud, millest on natukene kahju. Inimesed on käinud küll, ma olen ise käinud koolitustel, inimesed on käinud toksimas ja proovimas oma kätt, aga et keegi nagu püsivalt huvi oleks hakanud tundma, seda nagu ei ole. Töö on raske, vaevanõudev ja ajaliselt päris pikk ja seal eksimusi endale naljalt lubada ei saa. Et kui nüüd praegu mõtlema hakata, et mida ma siis õppisin Jaanilt, oma nimekaimult, Jaan oli vaikne mees, ta palju ei rääkinud. Et ka see on oskus, et hoia oma suud kinni, ära palju jutusta, ära palju plära. Keskendu. Et Jaanil oli see komme, et kui ta enne midagi tegema hakkas, ta tegi alati sellise mingi plotski keeras endale või siis oli ta selline kange tubakas nimega seal Prima ja Tuluk, et ta on ikka vanakooli vend. Jüri käest, ta oli natuke teistmoodi mees. Tema oli sükene kärtsum-mütsum ja tema käest sai kõrva taha panna neid kasutusviise. Ja need nüansid, et kuidas siis liita seda jahindust, kalandust ja haabet ühte tervikusse, et siis ellu jääd ja mis selle asja mõte oli. Et mina ju sain nende meestega kokku siis vahetult enne nende äraminekut. Ma nägin neid ju ainult viimased 2-3 aastat. Ja ise tunnistan ka, et ma olin loll, ei osanud küsida kõike ja nüüd ei ole enam kuskilt mitte midagi küsida, mitte kellegi käest. Ja nad andsid ikkagi selle tere käe ilusti üle.
et ma arvan, et nad on nagu, võivad rahulikud olla, et tere, käsi on üle antud, et mina pean otsima selle teise käe, kellele see käsi edasi anda. aga see haabias kui nähtus, noh, teda võib võrrelda nagu kas või püstkojaga. Mingi ratta leiutamisega. Hobuse kodustamise ja mingi sadula väljamõtlemisega, et ta on nagu asi, mis on läbi ajaloo meile siiamaani välja tulnud, et meil on ta olnud nagu vahend küttimise, kalastamise puhul, temaga on reisitud, temaga on kaupa veetud, inimesed on omavahel, noh, mis nüüd öelda, üksteisel külast käinud, et ta on nagu meie mõistes, ta oli 1000 aastat tagasi nagu praegu on lennukrong. Et praegu siis, et kuidas siis nagu inimest haabia juurde viia, et siis tuleb haabias viia inimese juurde. Igasugused suvepäevad, folgiüritused, festivalid ja loomulikult peab olema seal ka siis mingi veekogu, kas või tiik, järv, jõgi, meri. Õigesti kinni, jah, nagu pärniksid üleval. Üleval siin, käe pidemist kinni. Jah, ja nüüd, tõmbab. Tõmbake, mitte hoovake. Tõmba. Ja siis saavad inimesed proovida seal veerand tundi, pool tundi, tund aega. Ja kui meeldima hakkab, siis vahetame telefoninumbreid ja siis on võimalik raha süüa juba loodusesse pikemaks ajaks, pooleks päevaks, 2 päevaks, 3 päevaks, vastavalt soovidele, vajadustele ja tahtlustele. Et ma olin 10 aastat Tallinna Ülikoolis õppejõud, koolitasin tulevasi poiste, käisid õpetajaid, aga see sai läbi, see etapp mu elus, sest koolis ju kaob ära selline aine nagu tööõpetus. Et väga paljudes koolides on ta juba ära hävitatud. Mis nagu, kus see päike nüüd paistab siin pilve vahelt ja siit puuladva vahelt, on võib-olla see koht, kus siis peaks seda müüma nagu, peaks seda müüma siis nagu välismaailmale, selle Euroopale, kus seda nähtust enam ei ole. Haabias on muutunud, Haabias ei ole enam nüüd jahil käimiseks, kalapüüdmiseks ja koriluseks, vaid ta nüüd on turistidele mõeldud atraktsioon. Ja no kui see äkki vahest see päästab, et kui tekib nõudlus välismaailma poolt, et me tahame näha teie haabiat, ja kus sa seda ikka näed siis? Ikka kuskil turismitalus, jõe, järve, merekaldal. Et see võib olla üks selline päästerõngas, mis selle asja meil ellu jätab.